Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo poyamba nayi mitu yake. Akatswiri omwe amayankhulapo pa zochitika za mdziko muno ati zomwe kafukufuku wa EIU wanena zoti mtsogoleri wa dziko lino atha kumuchotsa pa mpando kudzera ku nyumba ya malamulo ndi nkhamba kamwa chabe. Inkosi ya makhosi gomani yachisanu ya maseko ngoni yabwereza zakufunika kuti anthu azikonda dziko lawo pofuna kuti chitukuko chizipitirira. Ndipo nduna ya zachitetezo yapempha makampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza asilikali opuma omwe anamenya nawo nkhondo ziwiri za pa dziko lonse. Akatswiri omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ati zomwe kafukufuku wa Economic Intelligence Unit EIU wanena zoti mtsogoleri wa dziko lino atha kumuchotsa pa mpando kudzera ku nyumba ya malamulo kamba ka mavuto omwe ali mdziko muno ndi nkhamba kamwa chabe. Mmodzi mwa anthu wa Ahafraise Mvula ati izi ndi zopanda pake kamba kuti Amalawi akuyembekezeka kunena maganizo awo pa zisankho zomwe zichitike chaka chamawa. Iwo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Grant Muhango ndiponso polankhula pa nkhani yomweyi katswiri wa utsogoleri ndi ufulu wa anthu a Ondule Kasungula ati Dr. Chakwera anasankhidwa kudzera pa chisankho chovomerezeka. Zokamba kunena kuti ayi president mwina achosedwa asanamalize term yake zimene zikulankhulidwa ndi anthu akunja ngati gulu limene la EIU ndi kudelera makamaka ndondomeko zathu za democracy mdziko lathu la Malawi. Makamaka pozindikira kuti president amakhala ndi term yake malingana ndi malamulo athu a dziko la Malawi amene ali mu constitution yathu. Komanso tenda tizindikire kwambiri ndipo sikuzindikira kokha komanso kumvetsetsa kuti pali zambiri zimene boma la President Dr. Chakwera akupanga. Mavuto tuli nawo ndithu sitingabise zimenezo yayi mavuto alipo koma sindikhulupirira kuti president ndi nduna zawo ndi anthu amene akugwira nawo angopinda manja ndi kukhala kuti ayi tizionera limodzi. Ayi pali zambiri zimene zikuchitika kuti mwina chuma chathu chambeso kuyenda bwino tikuona ndithu misewu kumangidwa pali ma programs and ma projects osiyana ku nkhani ya za migodi, nkhani za zokopa anthu komanso za ulimi kuti tithane ndi vuto la njala mdziko lathu la Malawi komanso nkhani yolimbana ndi katangale komanso ndimene nyengo ilili padakale pano climate change ndi zambiri ndithu tikuona boma likuyesesa kuti zisinthe kapenanso kuti dziko lathu la Malawi lipite patsogolo mu njira zosiyana ndipo kumakamba zakuti ayi president mwina achosedwa term yawo isanathe izizi ndizosokoneza makamaka ntchito zabwino zimene zilipo zikuchitidwa ndipo izinso mwina ndikunena kuti mwina ndizobwezera mbuyo kwambiri pamene utsogoleri uganiza kuti ayi tikonze mwina ndi mwina ena akumakamba zimene zingasokoneze ntchito zabwino zimene zikuchitidwa. Inkosi ya makhosi gomani yachisanu ya maseko ngoni yabwerezanso zakufunika kuti anthu mdziko muno azikonda dziko lawo pofuna kuti chitukuko chizipitirira. Timothy Kateta akufotokoza nkhani yonse. Polankhula pa bwalo la nsipe pamwambo wachikhalidwe omalizitsa kukhuza maliro ayemwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulo Chilima komanso yemwe adali mlangizi wa president pa nkhani za chinyamata Alicia Spanda omwenso adali aimpi. Ngwenya mayi inati ndikoyenera kuti anthu azizindikira zakufunika kuonetsa chikondi ku dziko lino kuti magawo onse achitukuko azipitirira kuchitika. Chikondi ndi kugwirizana ndizofunikira kwambiri pa chitukuko. Chifukwa choneti anthu mukamakhala okondana anthu amene ali akuthekera amatha kutenga kangachepe kamene ali nako mukuthekera mawu kaja mukugawira sukwa zawo chimene chikondi. Umodzi ndikunena kuti anthu aja akati akumana akakhalana pansi akagwirizana chinthu kuti tikuyendera chonchi siwabweranso winanso umazakhota-khota pakatipa kapena kusintha zochitika fake mwendo umodzi.
pa zamwambo omalizitsa kubuma kapena kuti kukhuza malemu Chilima ndi abanda ngwenyamayi inati kunali koyenera kupereka ulemu wapadera kwa anthu awiriwa polingalira zintchito zawo zikuluzikulu zomwe adagwira pa chitukuko cha dziko lino. Panopa zinali kukumbukira malemu Dr. MP Saulos Chilima komanso Honorable Lucius Banda potengera ndi ntchito imene iwo anagwira kuno kumasiku ngoni komanso Malawi monse munonso, kutengera kuti iwo sanali anthu olimbikitsa chikhalidwe, olimbikitsa umodzi, olimbikitsa kukonda kwa dziko. Ndipo a Joshua Valera ndi mmodzi mwa akubanja kwa malemu Dr. Chilima. Chikonzo chimene chakubanja tinachiona kuti ndi chaulemu kwambiri, ndipo lero pamene ananena kuti tipange msonkhano ngati umene otseka nthawi yokhudza maliro, tili okhutitsidwa kuti zonse zayenda bwino ndipo mizimu ya abale athu yalemekezeka. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anayimira President Chakwera kumwambowu komwenso kunalinso zochitika zosiyanasiyana monga mapemphero, gule wa ngoma ndi mwambo oyala nkhata pa manda a malemu Chilima. Timothy Kateta, MBC News, Nsipe, Nchewu. Unduna wa zaumoyo wachenjeza ogwira ntchito omwe akumalipiritsa odwala ndalama mzipatala zaboma ponena kuti azalandira chilango chokhwima. Izi zikutsatira madandaulo oposa 100 omwe undunawo komanso bungwe loona ntchito za chipatala la Medical Council of Malawi lalandira chaka chino chokha. Nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda anena izi pamwambo opereka masatifiketi komanso madiploma kwa ophunzira pafupifupi 900 omwe amaliza maphunziro awo azachipatala msukulu za Malawi College of Health Sciences. Austin Fukula ali ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambola. Akandodwa anati ndizodandaulitsa kuona kuti pali anthu ena ogwira ntchito za chipatala amene akumalipiritsa odwala kuti athandizidwe. Iwo anapereka chitsanzo cha chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe chomwe anati anthu ambiri akulipiritsidwa ndalama kuti athandizidwe. Ndipo bungwe loona za anthu achipatala la Medical Council of Malawi lati chaka chino chokha lalandira madandaulo oposa 100 okhudza anthu ogwira ntchito za chipatala. Ena mwa madandaulowa ndi okhudza kusasamala pogwira ntchito komanso kugwira ntchito ataledzera pothandiza odwala. Pamenepa ndunayi inachenjeza onse ogwira ntchito za chipatala kuti akapezeka olakwa adzapatsidwa chilango. Ndunayi inafotokozanso kuti ntchito ya chipatala ndiyofuna munthu amene ali ndi mtima wodzipereka ndipo azikhala ndi mtima wachifundo pothandiza anthu. Panopa tikugwiranso ntchito ndi anti-corruption gulu. Nkhani ndionena kuti timafuna kuti anthu athu ogwira ntchito zipatala, kandiwe nesi, kandiwe dokotala, kandiwe wakulabu, mapeshenti tiziwapanga treat bwino, tiziwayang'anira bwino mmene timalumbirira. Mmawu ake wachiwiri kwawo pa mpando wa sukulu ya Malawi College of Health Sciences Chris Chulu anapempha boma kuti lilolere ophunzira amene ndi ovutika kuti azitha kukhala ndi mwayi olandira ngongole kuchokera ku bungwe lopereka ngongole kwa anthu ophunzira msukulu za ukachenjede la Loans Board. Students a Malawi College of Health Sciences alipo ena ovutikitsitsa onena kuti akufika pa point onena kuti akutha kusiya sukulu kamba kosowa thandizo loperekera fees. Ndiye ndondomeko iyi ya la Loans Board ndiyofunikira kwambiri kupangira kuti ma students a Malawi College of Health Sciences azitha kufikira ngongole imeneyi. Mwa anthu 897 amene atsiriza maphunziro awo popatsidwa ma certificate ndi madiploma, ena a iwo aphunzira za uzamba, zogawa mankhwala komanso zothandiza anthu amene ali ndi mavuto amano. Anthu amenewa ndi chachidziwikire kuti athandiza kuchepetsa vuto la anthu ogwira ntchito za chipatala mzipatala za mdziko muno. Gulu la Bwaira Rotary Club lapereka zipangizo za ntchito ya zaumoyo komanso katundu wina ku bungwe la Zamba mdziko muno la Amami sandalama zokwana pafupifupi 160 million kwacha. Poyankhula pamwambo olandira katunduyu pa chipatala chachikulu cha Kamuzu Central ku Lilongwe, mtsogoleri wa bungwe la Zambali Keith Lipato wati zipangizozi ndizofunika kwambiri pophunzitsa Zamba pofuna kupititsa patsogolo ntchito ya ubereki. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu walemba ripoti ili lomwenso akuwerenga ndi Patrick Dambola. Pamwambo opereka zidole komanso katundu wina komwenso kunali kukhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito ya ana 10,000 obadwa mwachimwemwe komanso mwathanzi. Mtsogoleri wa bungwe la Zamba mdziko muno Keith Lipato anati ndiokondwa kamba kathandizo limene lachokera ku Bwaira Rotary Club lomwe litathandiza Azamba kugwira ntchito yawo bwino.
ali pato anapempha mabungwe ena kuti atengerepo phunziro pa zomwe gulu lachita pophunzitsa azamba komanso kupereka katundu osiyanasiyana. Ifeyo ndife osangalala kwambiri chifukwa chonena kuti azamba athu mzipatalamu kuti athandize azimayi oyembekezera amafuna zipangizo. Ndi zipangizo ngati zimene talandirazi ndizothandiza kwambiri. Mene muli mafitoscopes, mene muli zidole zimene zimathandiza azamba kuti apange practice asanathandize azimayi. Mmawu ake yemwe anali wapampando wa bungwe la bwaira Rotary Club Astera Kasiye anafotokoza kuti bungwe lawo mbuyomu linaphunzitsanso azamba pa nkhani ya ubereki, koma iwo akuti gulu lawo linaona kuti nkofunika kupereka zidole komanso katundu wina kuti azambawa asamangophunzira ndi pakamwa pokha koma adzithanso kumayeserera zomwe akuphunzitsidwa, zomwe iwo akukhulupirira kuti zikhonza kuthandiza azamba kupeza luso lenileni kuti azitha kuthandiza azimayi oyembekezera moyenera. Zidolezi zimapereka upangiri pa njira zosiyanasiyana za ubereki zomwe zithandizira azamba kukweza luso lawo. Ntchitoyi siyongofuna kupititsa patsogolo kagwiridwe ntchito ka azamba okha, komanso kuonetsetsa kuti thandizo kwa amayi oyembekezera ndi ana ndi labwino. Boma latsindika kufunika kotsegula malo ochuluka omwe anthu mdziko muno atha kumakasunga komanso kubwereka ndalama. Mlembi munduna wa zachuma Abechani Chereni amalankhula izi pamwambo otsegulira nthambi yatsopano ya banki ya Centenary m'boma la Chikwawa. Mukatati mupite kumbiri mupeza zokuti kuno kulowashire kuno komanso madera ambiri anthu ambiri akhala kumaganizidwa kuti awakhala ngati ndosauka sangakhale kuti akhoza mafuna nawo za mabanki, koma taona tsopano banki imodzi yakaona zoti tiyatsatire anthu tipite kumene anthu amakhala ndikapeza anthu kukhala nawo ndikuwauza zoti tikutsegulirani banki kuno, kutanthauza kuti aliyense ali ndi mwayi tsopano kuti akhoza kukhala ndi akaunti, akhoza kumachita nawo zimene zimachitika m'banki, kusunga makobiri, kutenga ngongole komanso ma insurance ndi zina zotero akhoza kuchita nawo. Kutanthauza zokuti banki yabwera kutsatira anthu kuti ithandizire masomphenya aboma onena kuti aliyense akhale zokuti asasiyidwe ku nkhani za mabanki, asasiyidwe ku nkhani zoyang'ana za chuma ndi za ndalama, aliyense akhale zokuti akuchitapo nawo. Banki yatsatira anthu, chimenecho nchoyamikirika kwambiri. Ndipo mmawu wake wapampando wa banki a Francis Pereka Moyo, iwo adatsegula nthambi m'boma la Chikwawa kamba ka ntchito zachitukuko zambiri zomwe zikuchitika m'bomali. Kuno ku Chikwawa tatsegula fena kuti tazindikira kuti kuno kuli business yambiri komanso imene ikubwerayo njofunikira kuti athandize anthu kuti tizapatsa malonzi kuti chitukuko chipite patsogolo. Ndipo patakali pano anthu a ntchito za malonda m'bomali ati ndi okondwa ndi kutsegulidwa kwa banki. Akolinzi Mtalika ndi wapampando wa Katunga Maseya Cane Growers Cooperative Society. Kutsegulidwa kwa banki imeneyi kuti ithandiza kwambiri kuti alimi ife tikhale ndi moyo ophunzira kusunga kamene tapeza kuchokera ku ulimi wathu. Monga pakali pano tikuyembekeza kuti tilime nzimbeyo tizigulitsa ku Presken kumene ulisika wathu opezekeratu. Ndiye kumene kangachepe kumene tingapeze kumeneko tidziyesesa kuti kena tizisunga kuti kuthandizikira olipira ana skulu, kugwiritsa ntchito chipatala, kupangira mabizinesi ena ang'ono. So choncho ndikubwera kwa banki imeneyi ifeyo taona kuti tatola nkhwangwa ndi mpini womwe ife onena kuti ili pafupi ndi dera lathu sidzenda mtunda wautali, ndipo ife tilothokoza kwambiri asikolo akulu a Centenary Bank apo tibweretsera banki pafupi ndi dera lathu. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simon Boyce, tiyentoneso mitu yake. Akatswiri omwe amayankhulapo pa zochitika za mdziko muno ati zomwe kafukufuku wa EIU wanena zoti mtsogoleri wa dziko lino atha kumuchotsa pa mpando kudzera ku nyumba ya malamulo ndi nkhamba kamwe chabe. Inkosi ya makhosi gomani yachisanu ya Maseko ngoni yabwereza zakufunika kuti anthu adzikonda dziko lawo pofuna kuti chitukuko chizipitirira. Ndipo nduna ya zachitetezo yapempha makampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza asilikali opuma omwe anamenya nawo nkhondo ziwiri za pa dziko lonse. Tikupitirira ndi nkhani zathu.
Ofesi yoona za ulimi mboma la Kasungu yatsindika kufunika kuti mabungwe omwe si aboma azigwira ntchito limodzi ndi boma poonetsetsa kuti ntchito zomwe amagwira zikupitirira ngakhale kuti nthawi yogwirira ntchitozo itatha. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi iyi Atsankho Juma ndi omwe anena izi mboma la Kasungu pomwe bungwe la World Vision limagawa ziweto kwa anthu ambomali. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msodoka. Ntchito yopereka ziweto kwa mabanja wa mfumu yaikuluchulu mboma la Kasungu ikuchitika kwa zaka zitatu ndipo inayamba mu chaka cha 2023. Mabanja amderali akhala akulandira ziweto monga nkhuku komanso mbuzi zomwe popita pa nthawi adzasinthana komanso kugayirako ena omwe sanalandire nawo. Poyankhula atapereka mbuzi 300 ku mabanja 60 amderali, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision Malawi anoditsala yekha ati ntchitoyi cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti mabanja amderali ali ndi ziweto zomwe zingawathandizire kupeza chuma chakudya komanso thanzi labwino. Mbuzi zimenezi zikuthandiza kwambiri makomo anthu amenewa chifukwa chonena kuti zayamba kale kuberekana komanso akumatha kupatsirana. Komanso tikuona kuti pano pa makolo ali ndi kulimbika onena kuti atha kukwanisa kuthangatira anawo pa nkhani ya school fees. Komanso makolo amenewa akuthanso kukwanisa kupeza manyowa amene apitisa kumunda amene akukathangatiraso kuti iwowa akole zokudya zochuluka. Komanso ena akutiuza kuti ngakhale mbuzi zimenezi zakumakhoza kupha ndithu zimene zopangisa kuti thanzi lawonso pa khomo likhale labwino. Pamwambo opereka ziwetozi panali anthu osiyanasiyana kuphatikizapo ochokera ku ofesi yoona za ulimi mboma la Kasungu. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi iyi Atsankho Juma ayamikira bungwe la World Vision pogwira ntchito ndi boma mu ntchito zawo, kunena kuti izi zimathandizira kuti ntchitozi zidzapitirire ngakhale kuti mabungwewa atamaliza ntchito zawo mdziko muno. Nthawi zambiri mapulojekiti amabungwe amakhala ndi nthawi, pulojekiti paja imakhala ndi nthawi. Pamene wagwira ntchito yawo nthawi yawo yatha amachoka kumapita. So chitukuko chija chimasala m'manja mwa boma, mwa ife aboma kuti tizichitsatira. Tikakamba nkhani yapasoni ndoti fenda amene timatsatira kunena kuti tionetsetse kuti amene analandira aja adakaperekabe kwa anzawo kuti zizipitirira amene tanena kuti zimakhala zopatsirana. Chiyambireni ntchito ya mtunduwu bungweli lapereka mbuzi zopitirira 5,000 ku mabanja opitirira 1,000. Bungweli laperekanso nkhuku pafupifupi 6,500 ku mabanja opitirira 600. Lonjezo Msodoka, MBC, Kasungu. Titangali pa nkhani zomwezi za ulimi, akatswiri ochita kafukufuku wa za ulimi mdziko muno awapempha kuti agwire ntchito limodzi ndi unduna wa za ulimi kuti zotsatira za kafukufuku wawo zizipindulira dziko. Nduna ya za ulimi Asamuka Wale yauza MBC kuti padakali pano anthu ochita kafukufuku ena amagwira ntchito okha zomwe sizimathandiza dziko kukhala odzidalira kumbali ya za ulimi. Charles Chindongo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Chereuka. Dziko la Malawi limadalira ulimi pa chuma chake. Mwazina, boma lasankha ulimi, ntchito zokopa alendo komanso ntchito za migodi kuti zithandize kukweza chuma. Komabe, nduna ya za ulimi yati ndizomvetsa chisoni kuti m'mbuyomu ochita kafukufuku ena amagwira ntchito okha pobwera ndi zotsatira za kafukufuku yemwe angathandize kukweza dziko lino. Kupita mtsogolo, kafukufuku amene azipangawo azigwira ntchito pamodzi ndi unduna wa za ulimi, cholinga tizitha kugawana matekinoloji ndi equipment amene akufunika kuti ntchito ya kafukufuku ipite mtsogolo. Siri kufuna kuti tizingowalola azibwera iwaje nkumaka zipanga research je izipindulirewo osera Malawi apo nde tikubetsa ndalama. Siri kufuna zimene zipitilire koma chilichonse ndalama iliyonse imene zibwera ku Malawi, equipment imene zibwera ku Malawi izithandiza kuti dziko la Malawi lipite mtsogolo pa nkhani ya ulimi. Iwo amalankhula pa ulendo wawo oyendera ntchito za ofesi ya kafukufuku ya Vumbwe Agricultural Research Station mboma la Thyolo. Poyankhula ndi MBC, Akawale alonjeza kuti boma lipitiriza kuthandiza malowa kuti ntchito zawo zipindulire unduna wa za ulimi. Poyankhula kumayambiriro, mkulu wa Vumbwe Agricultural Research Station Margaret Chipanthenga wapempha boma kuti liwathandize kugula makina amakono kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Makina amakono amene akufunika panopa amene tinaonera ku soils uja kukufunika zinthu zingapo. Distiller imaoneka kuti ndiyo kutha, komanso makina oyezera chamba
amene ajaso akufunika kunena kuti apezeke anyuwani ndiponso amakono onena kuti azikhala automated osati kunena kuti munthu akamagwira ndekuti adikilire pompo ka experiment yo itenge 2 hours ndekuti kudikilira ayi koma ikakhala automated mangodina mabatani basi ikatero imazipanga chani imazigwira yokha chikatero kuthandaza kunena kuti anthu akakhala kunena kuti akufunika ambiri ndekuti ukakhala ndi chakale ndekuti umayenera kuti ukhale ndi anthu ambiri sogwira ntchito koma zamakono zinzonena kuti mwina munthu mmodzi ola awiri if it is automated nizotheka. Dziko lino lili ndi malo ochitirako kafukufuku wa ulimi pafupifupi 10. Munkhani zamasewero, sukulu ya private ya God's Grace Academy yanti imayika chidwi chachikulu pa zamasewero olimbitsa thupi chifukwa zimathandizira kuti ana azichitanso bwino maphunziro awo. Mkulu wa sukuluyi Atemwa Mbale ndi omwe anena izi mzinda wa Blantyre pamwambo wa pachaka wa zamasewero omwe sukuluyi inakonza. Ndipo wachiwiri wa mkulu wa aphunzitsi pa sukuluyi Nkhani Nyilongo wati njirayi imathandiziranso kulimbikitsa luso la zamasewero kwa ana omwe sachita bwino mkalasi. Siku limene lindofunika kwambiri ndi siku limene timakhala nalo chaka ndi chaka limene timakhala ndi masewero osiyanasiyana. Masewero amathandizira kulimbitsa thupi mukuti ana akhalenso ndi moyo wathanzi. Masewero amathandiziranso ana kuphunzira kugwira ntchito limodzi ndi anzawo komanso kuzindikira kuti akhoza kuchita bwino outside class pambali pa maphunziro amene amaphunzira mkalasi. Masewero amathandiziranso kuziwa kuti akhozanso kupambana mu zinthu zina. Ndi God's Grace Academy imapanga maphunziro aphumphu osati amkalasi okha. Moyo wa uzimu, moyo wa thupi ngakhalenso masewero ndi zimene mukuona lero lino zikuchitika pano. Tiwanga masewero othamanga komanso masewero ena amene pachizungu amati non-conventional zothandiza anthu ena amene asangati kuthamanga pa zifukwa zina koma amene akhozopangisa panga nawo bucket race, egg race ndi azinzake. Masewero ndofunika kwambiri chifukwa chonena kuti pala ana skulu amene sangachite bwino mkalasi koma amene akhozoya bwino pa masewero. So ndikuwalimbisa amene onso kuti ngati mkalasi mwavuta mwina akhozotenga njira ya masewera ngati imodzi mwa their careers pamene akukula komanso apita kutsogolo. Ndipo nduna yona zachitetezo ahale mkandawire apempha makampani komanso anthu kuti apitirize kuthandiza asilikali opuma omwe anamenya nawo nkhondo ziwiri za pa dziko lonse. Amkandawire anena izi pamwambo wa masewero a golf ofuna kupeza ndalama zothandizira asilikaliwo omwe unachitikira ku Country Club Limbe mu mzinda wa Blantyre. Norbert Jameson ali ndi zambiri. Nduna yona zachitetezo ahale mkandawire ndi omwe anali mulendo olemekezeka pamwambowu kuyimirira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Mawu awo ankandawire anatsindika zakufunika kuti makampani komanso anthu agwirane manja pothandiza asilikali opuma omwe anamenya nkhondo ziwiri za pa dziko lonse. Ndipo mkulu wa asilikali mdziko muno General Dr. Paul Valentino Phiri anagwirizana ndi mawu a ndunayi ponena kuti asilikali opumawa amakumana ndi mavuto osiyanasiyana tsiku ndi tsiku. Anthuwa akufunika ndalama zambiri, si ndalama zokha koma zinthu zina zimene zingathandize kuti umoyo wawo ukhale wabwino. Anthuwa amayenera kuti azipita ku chipatala chifukwa ndi akuluakulu. Anthuwa amayenera kuti azivala zovala zabwino. Anthuwa amayenera kuti akhale ndi pogona pabwino. Ndikati pogona ndiye kuti zogonera komanso nyumba zoti azikhalapo. Iwo wanso ali ndi mabanja komanso ndinene kuti abale awo. Iwowa udindo umenewo sana utule basi. Ali ofunikira ndithu kuti azithandiza abale awo. Koma sangathandize ngati alibe kena kalikonse. N'chifukwa chake pamene tikuyandikira, pamene tidzakumbukire tsiku limene nkhondo zimenezi zimachitika kuzomba, ife tikufuna kuti tipeze makobiri komanso zinthu zina zoti zathandize kumoyo wawo. Banki ya NBS ndi yomwe inathandiza kuti mpikisano uchitike ndipo yapereka ndalama zokwana 60 million kwacha kwa asilikali opumawa.
wachiwiri kwa mkulu wa banki iyi ndi mayi Temwani Simaka. Tsiku la lero tinaliona kuti ndilofunikira kwambiri komanso tinaona kuti layenda bwino kwambiri makamaka chifukwa choti inde lero kunali masewera a gofu oti anthu amasewera ndi kumasangalala koma chachikulu kwambiri lerolo ndi chifukwa chomwe tinali panopo chofuna kuthandiza anthu amene anamenya nkhondo za dziko lonse lapansi kubweretsa ufulu. Ndiye ifeyo tinaona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali moti ifeyo ngati a NBS tinaona kuti mgwirizano wathu ndi MDF pofuna kuti tipeze ndalama zothandizira anthu amene anamenyera ufulu ukuyenda bwino. Osewera golf okwana 160 ndi omwe anatenga nawo mbali pa mpikisanowu kuphatikizapo timu ya asilikali kuchokera mdziko la Tanzania. Koma timu ya asilikali awiri ochokera mdziko lino, Private Whitman Brown ndi Private Eric Dzonzi, ndi omwe anapambana mpikisanowu atatolera mapoint okwana 50. Ndili osangalala kwambiri chifukwa chowina tournament imenenso ili ya ku office kwathu MDF. Usilikali timaphunzitsana kugwira ntchito pamodzi ngati teamwork. So with my partner timapanga ngati teamwork kuthandizana ziwiri zitatu mpaka na kuwina tournament imeneyi. Mpikisanowu unachitika ngati mbali imodzi yotolera ndalama pa sabata yokumbukira asilikali opuma omwe anamenya nawo nkhondo ziwiri za pa dziko lonse lapansi Pope Week, ndipo mwambo waukulu okumbukira sabatayi uchitika pa 10 mwezi uno ku Zomba. Norbert Jameson, MBC Sports. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Akatswiri omwe amayankhulapo pa zochitika za mdziko muno ati zomwe kafukufuku wa EIU wanena zoti mtsogoleri wa dziko lino atha kumuchotsa pa mpando kudzera ku nyumba ya malamulo ndi nkhamba kamwa chabe. Inkosi ya makhosi gomani yachisanu ya Mase Kongoni yabwereza zakufunika kuti anthu adzikonda dziko lawo pofuna kuti chitukuko chizipitirira. Ndipo nduna ya zachitetezo yapempha makampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza asilikali opuma omwe anamenya nawo nkhondo ziwiri za pa dziko lonse. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw komanso MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Masana muli ndine Simeon Boys ndipo ndikuti mwakoma nonse. Sabara ino mu program ya Woman